Ko' ghi' buru èpadârâ dâri bâbâ ghi' buru. Kèyaè èpadârâ dâri bâbâ. Atanya ghulâ bâbâ, "Lerres èngghi pangajiân sè Kè Musleh?" "Èngghi." "Parkir kamma?" "Nèka, ka'dinto." Ko' mon konjhângan kadhu rapes mono. Bilân ghulâ nyambi pickup. Nyambi pickup ghulâ. Kadhur kèyan. Mandhâr, ghi, kadhur, ghi. Kebbhun nèka, kebbhun nèka, kebbhun, nyambi pickup ghulâ, buka bersama, nyambi pickup ghulâ. Motor kalowar kabbhi, ngoca' ka sopir ghulâ. "Nah, nyambi pickup, eh, nyambi pickup." Maso' ta' èbâghi ghulâ. "Stop." Ghulâ sè apidato, "Ta' bisa, ka'dinto." "Sèngghi, ghulâ." Masa ghulâ, ghulâ, ghulâ. Bânnè pickup mapan tang motor, ya, tang motor, ya. Fortuner, eh. Pakkul ta' bisa, jâ'. Sakèya. Ta' pickup, ta' papan motor pakkun. Apes Kè Musleh rè. Adârâ ko' ongghâ dâri bâbâ, dhu. Alhamdulillah. Dan ghulâ ngarabi bujun kadhur ko' cella ta' bisa. Pernah konjhângan ka Kè Khotib, mano, èpapèrot ghulâ. Billahi. Dâpa' ka anu, dâpa' ka, dhu, ya Allah, kaloppaè la. Dâpa' ka pasar, papèrot ghulâ kadhur bâli sini. Nèng jiyâ ta' bisa sakalè ghulâ. Dhu remma sè apidato can ghulâ. Ta' lèbât, srèt, pas lèbât iyâsan Kè Khotib, ghuru ka adhângnga ghulâ. Raden Kè Khotib kan sini ka ghuru. Fatihah bân ghulâ, ta' rèng pabârâs. Andi' sala apa ko' ka Kè Khotib rè can ghulâ. Marè apidato jâ' abis ghulâ. Pas jhur konjhân pas adhâbu kèyaè sè ajâgâ anu kan. Ta' rèng asta ka'dinto kèyaè sè ri'-bâri'na ajunan èyonjhâng ta' bisa. Adhu la duka. Langsung ghulâ, "Wah, bisa, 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 bisa. Taon dâteng bisa." Tèmbhâng pèrot polè ko', Ka'. Ango' mon burung nèng orèng tèmbhâng pèrot. Jhâ' mandhi ghâllu kadhur. Apa sih? Ètoran nabi ghulâ budi kadhur. Usah maca bismillah di rumah, wah, payah kan. Sakè' buru la jelas jâ' mowana Musleh. Kasa. Apa kèng peddhâng sapa engko' iyâ? Kè Musleh ghi buru ghi. Anu pangajiân. Èngghi, è kamma, katon. Ya, ya. Èngghi mayu. Marilah kita ikuti untaian mutiara dakwah, penyejuk iman yang kami kemas dalam bingkai ceramah agama bersama Yang Mulia Ajunan Kiai Haji Musleh Adnan, Khotibul Ma'had Nahdlatut Ta'limiyah, Palakpak Paghântènan Pamekasan. Wa ilaihi falyatafaddal masykurah. Mengiringi langkah beliau, yuk kita sambut dengan pembacaan salawat Badar. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah. Wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Fawaid Jazuli. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz Khairuddin. Ajunan sè molja Kiai Haji Zaini, Kiai Hayatul Kafi, Kiai Ma'mun Abrori, Kiai Mahfud Dahlawi. Sadhâjâna kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafidhakumullahu ta'ala wa ra'akum. Wa matta'anallahu bituli hayatikum fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara sè arè samangkèn mabâdâ acara haul dâri sadhâjâna masyayikh sekaligus temu alumni è Pondok Pesantren Al-Ikhlas nèka. Sè molja Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, para alumni, santrè aktif, simpatisan rahimakumullah. È pondhuk pesantren ka'dinto, mènabi èkèr-pèkkèr, santrèna ka'dinto para rabu dhâddhi tello' macem. Bâdâ santrè aktif, bâdâ alumni, bâdâ simpatisan. Simpatisan nèka muhibbin. Dhâddhi bâdâ santrè aktif, bâdâ alumni, bâdâ simpatisan. Sè santrè aktif, kènto sèyang malem ta' ambu abhâreng kèyaè, abhâreng lora. Sèyang malem èberri' pangajhârân. Sè santrè aktif. Sè alumni, sèyang malem la apolong bân masyarakat, ngamallaghi èlmo sè èkaollè dâri pondhuk. Sè muhibbin, saporana ghi nèka, ma' pas langsung ngegas kèyaè. Kan la molaè ghellâ' pangajiân nè, èstona mon. Dhâddhi mon pas ghulâ ghi' pertama-pertama polè, sering anu, dhâddhi langsung ngegas nèka, langsung to the point istilahna. Lekkas marè. Kan Ki Abdul Aziz la ghellâ' lastarè ampon, bânnya' dhâbu-dhâbu. Dhâddhi bi' dhân ghulâ mangkèn ètambâna. Sè nomer tello', maaf, sè alumni, apolong bân para masyarakat ngamallaghi èlmo sè èkaollè. Tapè ghellâ' non nyo'on sapora. Mon èlmo sè èkaollè dâri pondhuk ghun nyokobhâghi sè bâdâ è pondhuk, ta' cokop. Ta' cokop. Maksodda sapanèka. Panjhennengngan panèka kan onèng dokter, onèng tokang pèlèt. Tokang pèlèt bân dokter panèka sajân pènter mon ajhâr ka pasèn. Sini kah? Mak cora' ta' patè ngartè, ya. Dokter, tèngghi. Dokter bân perawat ghuru ta' tao, ten. Makè yèn tarèn entar rèng ghering, ghuru pagghun atanya, "Sakè' napa?" Kan sini kah? Nèngghi kan? Kemudian diagnosa. Diagnosa nèka, anu, apa, èteliti-teliti. Atas èlmo sè èkaollè dâri kampus, ghuru pas kemudian èoddhiyaghin obat nèka. Pas ngoca' ghuru, "Dhâggi', Pa', mon korang saè, bâli polè, ghi." Ghuru ècoba polè. Ngartè sampèyan, Pa'? Yes. Tokang pècet sè nèka kèya. Dâteng orèng sakè', "Sakè' napa, Pa'?" Tengnga è ka'dinto. Nèka ghi' di-odiyaghi. Pola dinana. Dâremma, Pak? Anu, ghi' cè'na kan. Dhi-budhina, Mas. Bismillah. Mandhâr ta' anu. Pas èpajhârâdhât dâri tombet. Dâremma, Pak? Locèr. Nah. Ollè èlmo anyar, pon. Dhâddhi, mon orèng sakè' tengnga, è bab ka'ghânèka, arè pastè dinna' dhâddhâna. Ghu'-lagghu' bâdâ orèng sè penyakit yang sama, langsung soro napang. Napang? Paham? Ngartè? Èlmo sè èkaollè neng è pondhuk, pas nyokopaghi sè è pondhuk ka masyarakat, ta' cokop. Ta' cokop. Pa' alèm mèmang ta' cokop. Anapa? Karena sè èkoca' alèm neng pondhuk belum tentu èkoca' alèm neng masyarakat. Ngartè? Alèm è pondhuk panèka, bilâ abâ'na bânnya' hafal ibaroh-ibaroh neng dâlem kètab, ghuru alèm. Ngartè, mbaen? Kèng alèm sè bâdâ è masyarakat, bânnè sè alèm apal kètab, tapè sèra sè sregghep aladinan masyarakat, ghuru alèm. Mon sampèyan kètabbhâ mapan kèng ta' aladinan ka masyarakat, masyarakat pas ngoca', "Dâ' ollèna mondhuk." Dâremma? Ongghuwân? Karena rata-rata orèng sè acabis ka dâlemma kèyaè adâ' rèng atanya kètab. Ghulâ, rèng ghulâ ghi' anyar dhâddhi kèyaè. Ghulâ lambâ' bânnè kèyaè, anyar ghulâ kèyaè. Ghulâ sè pas èolok kèyaè kèng nongko' ka nyaè. Iyâ, ongghuwân gitu. Bhunten èsto. Jhâ' ghulâ bânnè potona kèyaè, ghi. Ta' andi' katoronan kèyaè, kèng nongko' ka nyaè. Pas èolok kèyaè. Susah. Yâ, arapa yâ, jhâ' tang binè. Mon lè amin kan jelas. Poton kèyaè, akabin bân nyaè, sèpa rè. Sè server, mon ngapa-apa. Jhâreng bânnè poton kèyaè, mabângal, ongghâ, wah, kèyaè. Wis, wis, neneng, jhâ' nyapa-nyapa laè. Lu deh. Kaulâ salama dhâddhi kèyaè, si salama dhâddhi kèyaè. Anyaran, anyar dhâddhi kèyaè. Rafa Waid malè ngemerengngaghi Rafa Waid. Nèka Rafa Waid nèka marèn ghi' takhassus, marèn nèka alèm mon kètab. Kèng mangkèn ra ghellun jhâ' andi' ngoca' alèm mon dâpa' ka masyarakat. Kaulâ salama dhâddhi kèyaè nèka tamoy bân arè bânnya', bânnya', bânnya'. Judul nè tello'. Onjhângan, urusan dhunnya, toko korang laris, apa rowa? Ghering, apa rowa? Iyâ. Nomer tello', èngghi ka'dinto. Na' kan, rèng towa amit molèyanan. Nèka pon tamoy nèka pon. Tello' nè, tamoy yâ. Nè tadâ' sè tello' nè, pas ngoca', "Kadhi ponapa abdhina sambhung du'a ana' dhâr dhâddhi orèng soleh?" Kita' to nemmo. Adâ'. Apa polè pas atanyaè nga' lambâ' ka Kanjeng Nabi, "Mata sa'atu ya Rasulullah?" Bilâ kiamat? Adâ', adâ'. Adâ'. Ta' toman ghulâ tanya'aghi, anu, malarat, malarat. Atanya hokom nèka, rèng-orèng mon ka compo' atanya hokom bilâ la pok para. Conto, "Dâremma nèka hokom, Kè? Ghulâ la atellak, ngoca' tellak tello', masa' pas tadâ' anu?" Sanèka. Tellak atellak dhibi', tempowan ka engko'. Ghulâ ghi' ta' toman, Ka', mangghi, kèng bâdâ mangghi sèttong kèng ta' nèngkala. Tellak tello' nè pagghun tello'. Wah, ta' bisa, Kèyaè. Ghulâ terro abâliyâ. Lha, Pak, sè ghighiri ghulâ. Nèka, mon ghânèka bâdâ rè katanya. Atau, nèka ghulâ kè secara waris nèka ghulâ ollè nga' nèka. Mapaè nga' nèka, lo. Buru kan, pagghun ka dhunnya makè hokom, ro. Pagghun ka dhunnya. Dhâddhi, nèka masyarakat. Kenapa? Karena masyarakat nèka ta' nèng dâri bhâsa Arab, Pak. Musyarakah. Ngonro' wazan tafa'ala. Musyarakah. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Saling. Nah, kodhu saling. Ta' bisa bhunten sèttong nè ta' bisa. Saling. Dhâddhi mon ta' ngasèllaghi nèng masyarakat nè, ta' kanca'a. Dâ' remma? Maso'? Mon ta' ngasèllaghi nèng masyarakat nè, ta' tarètana. Dina jhâ' parasaan la biyasa. Dhâddhi istilana nèng masyarakat iyâ buru atarètan mon bâdâ take and give. Dhâddhi abâ'na ka'dinto saling menerima dan saling memberi. Mon ghun sèttong ta' bisa. Nèng masyarakat nè. Dhâddhi kor-okorna nè ngasèllaghi apa enjâ'? Nèka lè. Mon ta' ngasèllaghi ta' bisa. Rata-rata nga' ghânèka. Ghulâ ta' bânta rèng kanto, mon rèng kanto rèng ghus-bhâghus. Ghulâ bânta rèng lowar. Jhâu, jhâu. Jhâu. Kèng insyaallah kanto para' padâ'â. Karena terus terang, manossa nèka kan bâdâ empa' sifat karakter nèng dâlem Al-Qur'an. "Wa kanal insanu ajula, wa kanal insanu qatura, wa kanal insanu kafura, wa kanal insanu aktsara syai'in jadala." Coba. Nèka al ngangghuy al lil istighraq. Istighraq bâdâ duwâ'. Bâdâ al-istighraqul haqiqi, bâdâ al-istighraqul majazi. Mon al-istighraqul haqiqi berarti kabbhi. "Wa kanal insanu," bân bâdâ sakabbhina manossa. Berarti termasuk sè apidato. Ajula, kabhuruwân. Qatura, cerrè'. Kafura, sulit berterima kasih. Aktsara syai'in jadala, adebat malolo. Jhung nang-mennangan malolo. Dhin dhibi' osa mennang, dhin orèng ta' tarèma. Bâdâ? Nah, rèya la. Kèng mon ngangghuy al-istighraqul haqiqi, kabbhi rèya. Kabbhi. Dhâddhi sè apidato bân sè ngèdingngaghi kabbhi nganèka. Kèng mon ngangghuy al-istighraqul majazi, dhâbuna ulama, al-aktsar, kebanyakan. Kebanyakan. Lah, empa' nèka baru diminimalisir, bisa ditekan bila terjadi satu penyadaran dan pengalaman. Dhâddhi masyarakat nèka terro sadhârâ kodhu berangkat dari pengalaman. Ca' kasarra ghulâ mangkèn terro abhânta. Sè po-seppo nèka bânnè kèng ta' atokar lakè binè. La lesso. Dhâddhi lambâ' nèng è pondhuk ghuru sampèyan sè apalan, "Experience is the best teacher." Sadhâjâ ro. Pengalaman adalah guru terbaik, karena apalan lambâ', apal-apalan vocabulary ro. Vocab, bânnè anu sènga', vocab. Tako' sala anu ro, tako' sala ngèdhing ro. Èngghi, nèka pahafalan. Pengalaman adalah guru yang paling berharga. Pengalaman adalah guru yang paling tinggi nilainya. Nèka para rabu lambâ' ghuru kan bhâsa nga' nèka. Jadi pengalaman. Mangkana Nabi Muhammad mulai dari beliau dilahirkan sampai beliau hijrah sampai para' wafat, ta' ambu dari musibah. Anapa? Karena gelombang yang besar itu akan melahirkan nahkoda yang hebat. Kaulâ yakin Rafa wa ini kan ghu'-lagghu' dhâddhi rèng sukses. Yu jhâ' tinggal abâ' ghi' ennom kan nèka. Anapa? Nèka malè mandiri. Sampèyan ta' onèng carètana napa-napa Nabi Muhammad nèka bherri' sifat al-ummi. Tidak bisa baca. Siapapun saja yang bisa membuat Nabi Muhammad bisa maca, èpasèdhâ bân Nabi, bân sareng Allah. Abâna ngajhârâna, sèdhâ kadâ'. Adâ' sè bisa ngajhârin. Adâ' sè bisa ngajhârin. Di-budina èbuwâng. Skenario Allah ghi, èbuwâng ka sèttong dhisa nong-na'nong tok-lèttak. È ka'emma, Sa'at. È ka'emma Sa'at, Taif. È Taif panèka para rabu adâ' anu, nèka, oh, napa ghi' kottha nèka? Ghi' kottha nèka. Kèng para' la. Iyâ, para'. Neng-neng la. Nom-anom. Ko' ghi' buru èpadârâ dâri bâbâ ghi' buru. Kiai padârâ dâri bâbâ. Atanya ghulâ bâbâ, "Lerres èngghi pangajiân sè Ki Musleh?" "Èngghi." "Parkir ka'emma?" "Nèka, kanto." Ko' ngomongan konjhângan kadhur apes mono. Bilân ghulâ nyambi pickup. Nyambi pickup ghulâ. È kadhur kèyan. Madhâr ghi kadhur ghi. Kebbhun nèka, kebbhun nèka, kebbhun nyambi pickup ghulâ. Buka bersama nyambi pickup ghulâ. Motor keluar kabbhi, ngoca' ka sopir ghulâ. "Nah, nyambi pickup, eh, nyambi pickup." Maso' ta' èbâghi ghulâ. Stop. Ba, ghulâ sè apidato, ta' bisa, kanto. Sèngghi, ghulâ. Masa ghulâ, ghulâ, ghulâ. Bânnè pickup mapan tang motor, ya, tang motor, ya. Fortuner, eh. Pakkul ta' bisa, jâ'. Sekiya. Ta' pickup, ta' mapan motor pakkun. Apes ghi Musler ini. Adhârâ ko' ongghâ di bâbâ. Alhamdulillah. Dan ghulâ ngarabi bujun kadhur ko' cella ta' bisa. Pernah konjhângan ka Kè Khotib, mano, èpapèrot ghulâ. Billahi. Dâpa' ka anu, dâpa' ka, aduh, ya Allah, kaloppaè la. Dâpa' ka pasar, papèrot ghulâ kadhur bâli sini. Nèng jhubâ' ta' bisa sakalè ghulâ. Dhu remma sè apidato can ghulâ. Ta' lèbât, srèt, pas lèbât iyas tang Kè Khotib, ghuru ka adhângnga' ghulâ. Raden Kè Khotib kan sini ka ghuru. Patèhaè bân ghulâ, ta' rèng pabârâs. Andi' sala apa ko' ka Kè Khotib rè can ghulâ. Marè apidato ajâ abis ghulâ. Pas jhur konjhân pas adhâbu kèyaè sè ajâgâ anu kan. Ta' rèng asta kaènto kèyaè sè ri'-bâri'na ajunan èyonjhâng ta' bisa. Adhu la duka. Langsung ghulâ, "Wah, bisa, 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 bisa. Taon dâteng bisa." Tèmbhâng pèrot polè ko', Ka'. Ango' mon burung nèng orèng tèmbhâng pèrot. Jhâ' mandhi ghâllu kadhur. Apa sih? Ètoran Nabi ngono budi kadhur. Usah maca bismillah di rumah. Wah, payah kan. Sakè pura la jelas jhâ' mowana Musleh. Kasa. Apa kè yang peddhâng sapa engko' iyâ? Kè Musleh ghi pura ghi. Anu pengajian. Èngghi, è kamma, katon. Ya, ya. Iki mayu. Allah, macam-macam. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka èsabâ' nèng sèttong suku nyamana suku Bani Sa'ad. Suku Bani Sa'ad. Carètana dâ' remma. Bâdâ rèng binè', Bu. Rèng binè' nèka salihah. Tapè ternyata orèng binè' panèka bâkto ka'dinto tadâ' sè kabâlânjhâ'â. Pangoca' ka lakè, "Nèka napa, Mas, sè kabâlânjhâ?" "Jhâ' nèka kampor susu, kampor susu embi' kaulâ. Nèka la rèng-kerrèng, Mas. Napa'an sè èjhuwâl nèka?" "Pola anu, Lè', nyarè bayi torè sosoèn, pas bâjâr." Ghi torè entar ka kottha. Kottha. Pas bâdâ bayi sèttong, ètampèk bân orèng polana mèskèn. Rè, skenariona Allah. Ma' pas ta' ètarèma orèng kottha, ro. Skenarionya Allah. Pas ternyata Halimah, kan, pas orèng binè' ka'dinto pas adhâbu, "Duh, cocok nèka ghulâ lebur. Dâ' remma, Mas, ghemmèyan?" "Makè ta' èbâjâr, Lè', kala, Lè'." Padahal ta' kennal ka pasèra nèka. Sèrèng nèka. Kala. Èsosoè. Sè nyosoè nyamana Halimah, mangkana èkoca' As-Sa'diyah dari Bani Sa'ad. Sampèyan mon onèng ka Taif nèng Bani Sa'ad kènè. Ghunong-ghunong asli, dâ' orèng napa sakalè. La ka'dinto para rabu èsosoè, pas soghi Halimatus Sa'diyah kènè. Soghi. Pas sampè' sè anyama embi' sapèna ghuru pas polempo gara-gara seppen Nabi Muhammad. Ghulâ ta' bânta begini, Ka'. Artinya apa? Ketika itu Nabi Muhammad diusahakan dâ' remma sè ta' bisa maca. Anapa? Nabi Muhammad mon pas bisa maca, èsangka Qur'an dâri Nabi Muhammad. Ngartè, ya? Jhâ' rèng ghâruwa la ta' bisa maos Nabi Muhammad, ghi' èsangka dâri Nabi Muhammad. Ngartè, ghi? Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto para rabu mellas molaè ghi' kènè', mellas, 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 mellas. Akhirnya beliau jadi pengusaha sukses, entrepreneur muda sukses. Pas èkaterro sareng raji pertama, Sayyidatina Khadijah binta Khuwailid. Terus begitu. Kaulâ yakin ra Bapak Eding. Ghi' kènè' la, la molaè la ètinggal orèng seppo. Pas mangkèn nèka harus menjadi, apa napa? Manajer, dhâddhi leader, dhâddhi ketua, memanage lembaga pendidikan sè ètinggal ka'dinto. Ter lanjhâng omor ajunan ra. Ter sehat ra. Èngghi ra. Tinggal jhâ' tèng-ngètèng ra. Mon la bâdâ mator ka dimma jhâdhi nèka sè ka'emma sè nèka ghâruwa. Iyâ, kandhâ iyâ, kè, mon la anu. Manèser, tapè ghi' omor 17. Tapè ta' napa ghi, lè, Min, makè bhâbhâghâl 17, lè, Min. Nyarèyaghi, lè, Min. Dhi' ghulâ kèng la bhâkalan. Bâ ghulâ andi' ana' binè' tong la bhâkalan, la ta' bisa la. Lu jhâ' èpèntem molaè ghi' SD, yu. Rèpot, sè mènta ghuruna ta' lep-lengngen ka ko'. Wis, neng, neng. Lanjut, yu. Sip, sip. Ya, arapa jhâ' ghun ngabâs jam? Biyasa rèng binè' rè. Ghighirân. Enjâ' ko' ghi' ta' toron, lu neng, neng, neng. Maka, mangkèn kènto lembaga pendidikan yang dibutuhkan oleh Ra Fawaid nèka napa? Ghulâ mènta tolong, ghi. Nèka bânnè dhâddhi tinggalna abana Ra Fawaid, nèka dhâddhi tinggalna sè bângaseppo, bângaseppo, kè seppo. Dhâddhi, empèyan mon terro barokah odi'na, torè bhânto kanto. Mon ghulâ saporana. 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 Ghulâ ta' mènta bhântowan pèssè ka kanto. Morèd. Pèssè rè kennèng sarè, kèng mon morèd nyarè dâ' emma. Dhâddhi, empèyan mon abhântowa, saporana. Sala ghuru mon ngoca', "Bhânto ngèrèng, bhânto dana," sala mon can ghulâ. Morèd. Karna mon morèd nèka la bâdâ, rejhekkè ghuru noro'. Bhunten èsto. Ghulâ ta' bhânta mon ta' pangalaman. Bâ ta' iyâ, yu? Bâ enga' ghulâ kamma mon can pèkkèr sè pahadhâ'ârna na'-kana' èbuwân. Jhâ' bâdâ rè. Bâdâ nemmo sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' andi' otang. Billahi, ya. Bhunten ta' andi' otang ghulâ. Èsto ta' andi' otang, polana adhâ'âri santrè andi' otang, enten. Adâ'. Bâdâ donatur, ya? Bâdâ. Sabbhân bulân 100 juta. Kèng abin bhân bulân 1,5 miliar. Sèra sè aberri', kè? Jiarina. Jiarina rèng kamma? Rèng Gending, pottrana Ji Mukmin. Bhâko. Iyâ, 100 juta. Pas nasè' bân anona koro abâ' nasè' dâlâ. Bherrâs bân anu satrek. Dhâddhi, mangkèn atamba ampon, 150 juta nambâi. Polana santrè la jân bânnya' jân. Ya, torè. Kèng abit ghânèka. 1,5 miliar, ollè dimma, yâ? Pas can orèng ollè pidato. Iyâ. Iyâ. Ambuwâghi jârèya. Ta' pèrot makè colon. È kamma sè ollèya saarè 50 juta. Sèra sè acabis ka ghulâ 50 juta. Mon ta' kèng Prabroro. Bâcaan rèng Situbondo kan Prabroro. Kan bâdâ rèng Situbondo ta' Prabroro. Jokowi Jokrori ko'. Embu'-embu' bâdâ. Nèngghi, mon ollè kamma ghulâ. Jhâ' makè pengusaha, ta' kèra paha acabis ka ghulâ 50 juta. Adâ', ta' tao nemmo jâ ko'. Adâ'. Cèhèr 10. Ini kabâlâ bâdâna. Dhâddhi artèna napa? Saporana, saporana. Nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Kaulâ yakin. Kanto nèko mon pas bânnya' sè ngajhi, ngajhi. Kaulâ yakin. Rejhekkèna noro'. Noro'. Padahal sampèyan ghi, pottrana èpamondhuk. Ghi, èpamondhuk è Masdo, èpamondhuk è Bergajam, èpamondhuk è Tabata, èpamondhuk è Banyuanyar. Pokokna cèr-cèr kabbhi, ro. Terros èpamondhuk è Pancoran, èpamondhuk è Petto. Sampèyan salama pottrana nèka aktif mondhuk, jhâ' nemmo rè sè kèrèmmaghi, yâ. Aro, ta' la duwât. Kèng sella ambu mondhuk paèlang, dom. Bhender, bhender, bhender. Yâ, mayu la. Jhâ' ghi' la caca malolo. Jhâ' la pangalaman, dhu mè' ghi' mènta dalil malolo. Jhâ' makè bherri'na dalil, ta' kèra parcajâ, jhâ'. "Wa ma min dabbatin fil ardi." Sè tènè mo'-komo'. "Illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang, makhluk Allah yang melata, bergerak di atas bumi, Allah yang nanggung rezekinya. Mon ta' aduwâ di bâbâ, iyâ mon ta' alako makè. Nah, rowa, tarèng cocok, rowa, rowa. Arè, ko' ghi' ta' molè, ghi', rè. Ko' lè ghighir, ner. Mon èberri' dalil ngajhi rèya, wa, wa, tapè mon pangalaman è bâbâ kan terjadi betul, kan? Bhender, kan? Tarè. Jujur lè sampèyan, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Neng-neng ka' sampèyan aroko'. Mon urusan nèka kaulâ tanya'aghi ka sampèyan, ta' kèra tao, yâ. Wahai para bunda, Aghellâ', yâ. Nurul Huda aghellâ'. Dâri dimma, Nyong? Kertaghenna dâjâ, mo' cè' jhâu. Alhamdulillah, aduh, ya Allah. Padâ la èberri' nomer telpon, wa' kana. Mayu onjhâng-onjhâng. Padâ la èberri' nomer telpon, nomer WA. Sip, Nyong. Ajâri pemasaran ta' ègressa jârèya. Memang kenapa nomor telepon? Cerdas, Bondong. Sapa sè aghâbây jârèya? Oh, kenapa nomor telepon? Lep, gaga, nak, nak. Lah, jârèya cerdas jârèya kok satèya temen. Lah, lah, roko' lah. Ollè, ta' ègressa la ollè 40 mennit. Iyâ, jhâ' bân ta' andi' jam, yo. Weh, dingngaghi, kaulâ tanya ka empèyan. Empèyan bulânan nèka bânnya'an pangaluwaran apa bânnya'an pamasukan? Aro la cermet, ro lagi. Aro cermet, ro. Julang nawa. Pesan anu, paranyè, langèn-langèn, ding. È dâlem sabulân bânnya'an pangaluwaran apa bânnya'an pamasukan? Berarti mon bânnya'an pangaluwaran, kan berarti, iyâ, ta' langkong, kan? Berarti kan miskin. Ma' po-lempo, mayu. Mara, caca apa mon satèya? Mara, jhâ', mara, mara, Ban. Tang-otang apa, Ban, yu? Empèyan nèka berarti sejahtera. Artèna napa? Memang betul, napa nèka jhâ' ètangghung bân Allah. Jhâ' èkapolem. Maghi la caca apa, Ban, yu? Yâ, nèka sè ampo. Mangkana can sè ghellâ' kafuro, jhâ' ta' patè asokkor. Korang pulun. Ècapo' panyakèt apa oro, mana lagi, ro. Bhender? Iyâ la, sina kon la sadar. Nah, berarti sampèyan korang sokkor, ah. Nah, korang malolo. Jhâ' bân pèkkèrra dhissa bân, yu, kok ta' bisa, jhâ'. Ngoca' korang malolo bânnè nasè' jârèya ghun rowa bâ'ân laèn jârèya. Ta' bisa, jhâ', la ta' ètangghepna bân ko', jhâ'. Apa jârèya? Ah, jârèya sampon ngelosot ta' ètemmo orèng, ro. Dhâddhi, rè, lebbi, rè. Ayo, mangkèn. Ghulâ mènta tolong, Rafa Bait nèka. Tolongin lembaga pendidikan ka'dinto kalabân morèd. Insyaallah rajâ barokah. Betul, ghulâ carèta, sampèyan molaè anu. Jatisari Janggawa Jember, ghuru, yu. Roman ghulâ, ghulâ lahèr kassa'. Nalèkana embu' ghulâ sobung omor, tana sè bâdâ, ghuru, bi' ghulâ bân tana, ghuru, bân ma-roma èatorraghi ka kèyaè bi' ghulâ, yu. Èatorraghi ka kèyaè. Pas èghâbây pesantren, pas kèyaè adhâbu sanèka, yu. Tanana bânnè sakonè', 3 hektar. Tawar jajam, ya. Kira-kira nèng ngènè apa? 3 hektar tana Jhâbâ. Jatisari, Krajan Jember, Janggawa, 3 hektar. Romana bân tanè'na bân dhâng-ghudhângnga bân mosollana satengnga hektar. 3 hektar satengnga. Bân romana. Bânnè roma ta' èangghuy jhâ' embu' ghi' ollè lo'-tello' sè èbâghi bi' ghulâ. Aèngghi. Aè, sè ghunggung-tangghung ara. Lo, èdingngaghi. Pas kèyaè adhâbu, marè peresmian pondhuk taon 2017. Ghulâ sè apidato, sè apromosi, ro. Ghulâ, kan. Lah, nèka pas kèyaè adhâbu, "Sapa santrèna rè, Pak?" Dhâbuna kèyaè, "Bâdâ, Kèyaè." "Sapa?" "Ana' ghulâ sè akabin ri'-bâri'na, ro. Hasyim nyamana." "Bâdâ, Kèyaè." "Sapa?" "Hasyim." "Ai, pon ta' pernah jhâ' dâ' orèng. Tèghâl napa jhâ' pon abdhina." Kèng ngètèk ghulâ, jhâ' dâ' orèng, yâ. Adhu, nangès ana' ghulâ, nangès, nangès, nangès. Pas kaka' bi' ghulâ, "Mayu ra, Ka'. Nyarè na'-kana', makè la entar ka pasar, mayu bherri'na pèssè, kor endâ' mondhuk." Ollè kapètto bâkto ghânèka. Entar ka sabâ, yâ emba' bi' ghulâ. Entar ka pasar, yâ emba' bi' ghulâ. Pas bâdâ kancana. Pas santrè pertama ana' ghulâ ghânèka. Dikassa. Lho, nèko terros nèka. Lah, ghulâ nyombang nyombhâng morèd nè, ta' pas bâdâ santrè roma. È roma kan tadâ' santrè asal. Mon rèng-ghârângan ghun sè bâdâ. Bâjâ, rèng-ghârângan, bârâkkai. Bânnè bâjâ, bârâkkai. Èngghi olar. Èngghi adâ'. Jhâ' makmum è compo' nèka ta' lebbi, ta' korang, tello'an. Pan bâpa', bun bâpa', ghulâ. Kadhâng binè noro'. Pa'-empa' lè. Dhâddhi adâ' makè awirid, terro jhâ' bit-abit bi' ghulâ jhâ' bâcana. Langsung komat, yo. Anapa? Ta' kèra bâdâ orèng. Adâ' polè, adâ' polè. Dhâddhi dâri èngghi. Lah, karena ghulâ aberri', ghellâ' ra. Aberri' ana' ka kassa', ta' rèng leddhu' ka Madhurâ. Si. Mangkana ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Pola sampèyan aberri' pottra ka kantor. Des, leddhu' rejekkè ka compo'. Kembiyân maksud bânnè ka tang roma. Kembiyân. Pola ro. Ta' parcajâ. Jârèya bân ta' naprèng dinna' rè kana. Sampèyan onèng ka kata. Dung, tak, dung, dung. Onèng. Kata ghuru ka molja ka. Dâri moljana sampè' èpatoro' bân Kanjeng Nabi. "La taqtulud dhafadi'." Sènga' jhâ' patè'è kata' jârèya. Iyâ moljana can ghulâ. "Fa inna naqiqaha tasbih." Karena jârèya dung-seldungnga kata' jârèya maca tasbih. Mara. Jhâ' ma' molja dâ' iyâ kata' rè. Nyarè ghulâ sejarana. Ternyata ghulâ nemmo nèng è kètab nyamana Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Karya Syekh Al-Imam Al-Qurtubi. Ka'dinto ècarèta'aghi ternyata nalèkana hina ulqiya Ibrahim, nalèkana Nabi Ibrahim ka'dinto èontallaghi bân Namrud ka apoy. Bras! Kata' rè nèser, yo. Bu, kata' nèka nèser, polana Nabi Ibrahim mamaso' ka dâlem apoy. Pas ngala' aèng, pas sabâ' ka colon kata', pas sebburraghi. Buh, ta' matè jhâ' ghun colon kata'. Kata' ta' ngartè, jhâ' la apoy ghânèka la marè pacellep. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ta' ngartè, tan. Ceroboh. Lah, dengan hanya seperti itu, membantu seperti itu, maka kemudian na' poton kata' nè pamolja bân Allah, pas ta' ollè patè. È Solo. È sarè bân malem. Terro jhâ' patè ko' è Solo. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sè ngangghuy lampu è dinna' bân malem rè. Nyolo kata'. Ghulâ ampon, marè ampon bab kata'. Mangkèn bab ana'. Dhâddhi artèna napa? Ta'atul usul tanfa'ul furu'. Dhâddhi ta'at ka bângaseppo, ibadah bângaseppo ka'dinto akan membawa bekas, akan ada dampak positif untuk na' poto. Maka sampèyan, ghulâ yakin mon abhânto dâ' lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto na' potona sampèyan bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Sè palèng akhèr, ghulâ matora ka panjhennengngan. Ora, ora, jhâ' èdingngaghi. Jhâ' rowa pangajiân bânnè ngajhi stres rowa, Ka'. È roma ro sasara, kora'an kabbhi padâ. Kan tandhâ soro molè, jârèya. Jârèya mon molè marèn tatemmo bân ra-kora'an. Kan atowat molè, "Bah, bah!" Kowa. Wah, orèng sè dhâddhi korban bâji'. Wah, palang, wan. Ma' bâdâ kèyaè bâdâ iyâ. Nèka kan ludruk apa kok? Sè palèng akhèr. Haul ka'dinto, dâri bângaseppo sè bâdâ ka'dinto, kita di samping mendoakan para almarhumin, kaulâ bân ajunan èsto ka'dinto samangkèn litabarruk kèng terro ngamrè barokah. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan na' poto terro ollè barokana. Amin. Karena terus terang, orèng-orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto, para tarètan, sè dâpa' ka astana, mereka itu hidup diberi rizki oleh Allah. Napa polè nabina? Kan sènèng, kan? Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas adhâbu, "Masa' nabi nèka sampè' mangkèn odi'?" Yâ, mon rèng wali èangghep odi', napa polè nabi? Mon parèng orèng sè parèddhu ka Allah, "Wa la tahsabannalladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Empèyan jhâ' nyangka ongghu orèng sè sèdhâ è jhâlân Allah nèka matè, bahkan mereka itu diberi rezeki hidup. Mon nèka bhâi odi', napa polè Nabi Muhammad? Sanèka, kan èngghi, kan? Nèka ngangghuy qiyas aulawina, napa polè Nabi Muhammad? Maka kaulâ bân sampèyan mangkèn ka'dinto dibatasi, èdheng-andhengngè kaulâ bân sampèyan nèka sareng para almarhumin, bâdâ sèttong dingding nyamana barzakh. Barzakh nèka dingding kokoh. Kèng mengingat kaca Ray-Ban, Ka'. Onèng kaca Ray-Ban, kan? Sè celleng ro, onèng? Coba kaulâ tanya, mon dâri lowar ka dâlem peddhâng ta' peddhâng? Kèng dâri dâlem ka lowar? Kèng kassa barzakh. Sè dâri kanto ka kassa ta' peddhâng, sè dâri kassa ka kanto peddhâng. Kaca Ray-Ban, nun. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat. Fa in kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalika qalu, Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Rawahu Ahmad fil Musnad. Hei, empèyan amalla orèng-orèng sè ghi' odi', èpapeddhâng ka sè matè. Nah, berarti dâri dâlem kan peddhâng ka lowar. Dâri la-bhâlâna sampèyan, ghuru, sè pon sobung omor, èpapeddhâng. Dhâddhi ngangghuy tu'rad, èpapeddhâng lakar. Jhâ' èyèdhini bân Allah. Mon bhâghus, mereka bersyukur. Mon ta' bhâghus, mereka du'a. "Jhâ' pamatèyaghi, ya Allah. Sampè' orèng-orèng la-bhâlâ abdhina ka'dinto sè ler-meller èparèng hidayah sareng ajunan." Allah. Allah, Allah, Allah. Mangkana Nabi Muhammad nèka sampè' mangkèn èdhâbuin, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Odi'na engko' rè bhâghus èkaandi' bâ'na kabbhi, bân matèna engko' rè bhâghus èkaandi' bâ'na kabbhi. Anapa polana? Engko' mon ghi' odi' bisa ambimbing bâ'na langsung, tapè engko' mon la matè, ghu'-lagghu' amalla bâ'na èpapeddhâng ka engko', mon jhubâ' bi' engko' bânnè du'aaghin. Alhamdulillah. Wah, ta' maca sholawat nè, entar èngkèng pappa'an ta' kaè. Bâ'-abâ'na èpanto malolo, èpanto bân Nabi Muhammad, pas abâ' ta' maca sholawat sakalè. Kèng empèyan makè maca sholawat dâlâ aèbuwân, pas ngoca', "Bhunga Nabi Muhammad satèya." Si jhâ' no mano, jhâ' no mano, jhâ' no mano, tempor kelap empèyan lagi. Mon jhâ' no mano, jhâ' ghâwât-maghâwât, jhâ'. Empèyan onèng ka ondhem? Ta' langkong. Ojhân nèka dâri apa? Ojhân nèka dâri apa? Dâri ondhem. Ojhân nèka dâri apa? Kèng kabâlâ ka ondhem soro jhâ' wat-maghâwât. Ta' kèra dhâddhi ondhem mon tadâ' kokos sè dâri bhumè. Betul? Betul? Empèyan maca sholawat èparèngaghi ka Nabi Muhammad. Pas ngoca', "Bhunga satèya Nabi Muhammad." Jhâ' wat-ghâwât. Empèyan nèka asli dâri Nabi Muhammad. Empèyan nè asli dâri Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ana abul arwah wa Adam abul asybah." Engko' rè bhuju'na erroh, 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 erroh. Sè bâdâ è bhâdhân bâ'na jârèya, bhuju'na rè kattowana rè engko'. Kèng mon Adam rowa, erroh bhuju'na bhâdhân. Kèng apalah artinya bhâdhân mon tadâ' errohna? Bro, kabâlâ ka ondhem. Hei ondhem, jangan pernah kau merasa berjasa karena menurunkan air ke bumi, karena dirimu itu berasal dari bumi. Ta' kèra dhâddhi ondhem mon tadâ' kokossa bhumè. Ta' kèra dhâddhi ondhem mon tadâ' kokossa tasè'. Sehingga pas dhâddhi kokos, pas ini. Padâ bân sampèyan maca sholawat. Hei orang yang baca sholawat, jangan merasa engkau telah membahagiakan Nabi Muhammad. Karena seluruh apa yang ada pada dirimu berasal dari Nabi Muhammad. Laulahu, laulahu ma khuliqna. Andaikan bukan karena Nabi Muhammad, kita tidak akan pernah diciptakan oleh Allah. Karena Nabi Muhammad èdhâbuwi dhibi' sareng Allah, "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Bân Nabi Muhammad ka'dinto èghâbây penegasan sareng Allah dâ' ka Nabi Adam, "Laulahu ma khalaqtuka." Jhâ' sakèng bânnè kèng Muhammad, engko' ta' kèra nyèpta'aghi bâ'na, jhâ' Adam. Oh. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga rajâ manfaatna, semoga rajâ barokahna. Pondhuk nèka mandhâr rajâ'â, dhâr berkembanga. Amin. Berkembang santrèna, berkembang barokahna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا الإخلاص هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.